дийна, тӀаккха куьг айбина, векал бина, билгалбаьхна хилла болу вай къоман куьйгаллехь хилла болуш болу урхаллин куьйгалхой Жовхар Дудаев, Аслан Масхадов, Зеленкъа Яндарбиев, Ӏабдулхьалим Садулаев, кхиболу иштта вай пачхьалкх догӀна, куьйгалхой догӀна, иштта догӀна портреташ ду вай кхузахь хьадеана. Вай некъ бакъ бу бохург ду иза. Вай вешан некъах дешаш ду бохург ду иза. Вай некъ легитимный бу бохург ду иза. Вай некъ конституционно, законно легитимный бу бохург ду и дуьнен тӀехь. Цундела иштта дехьа агӀора массанхьа иштта и вай махкара догӀна, вай махкахь лаьтташ долу хьал, тӀаккха тахана а дирзина доций, вай догӀна нохчийн къомо куьг айбина, нохчийн къомо тешам кховдийна, нохчийн къомо ларам болуш, теша а тешаш, дош хеташ, шайн куьйгаллехь болуш болчу куьйгалхошка, президенташа, верховный главнокомандующиша бохуш дерг кхочуш а деш, низамехь цара аьлла-аьлларг деш, вай махкахь догӀна хьадогӀуш ду нохчийн къам бохург ду, нагахь санна вай тахана иштта иша, тӀехь иштта билгалбаьхна долуш долу суьрташ, плакаташ, портреташ вай дӀагайташ вайн букъехь, нохчийн къам догӀна солидарный дац, цхьа къам дац, маршонан некъахь дац, тобанаш хила декъаделла лелаш ду бохуш догӀна, дуккха а догӀна, российский шпионаш а, агенташ а, диверсанташ а бу лелаш догӀна, хӀинца санна вай гуллучу меттехь, вай дог-ойланаш тӀетӀаьхьанчу меттигехь, вай дог, вай гуллуш, вовшийн тӀетӀа а доьлхуш, вай махкара хьал вай хьахочугахь, вай цхьа къам дац ала гӀерташ, вайн комментариш еш, вай яьккхина йолу съёмка елахь, сурт делахь, яздина йозанца догӀна дӀакхайкхарш делахь, эцу бухахь догӀна белхаш бу российский спецслужбаш, церан агенташ, церан диверсанташ. Цундела догӀна, нохчийн къам догӀна, ша маршонан некъахь яьккхина йолчу гӀулчах дешаш а ду, дош хеташ а ду, тахана а маршонан некъахь а ду бохург ду, нохчийн къомо шайн маршонан некъахь куьг айбина, векал бина, шен нохчийн къоман цӀарах къамел дан бакъо елла болуш болу нах вай тахана догӀна дӀагайтар чӀогӀа сийлахь ду, мехала ду. Иза догӀна тахана меттехь гуш ву вайн Жовхар Дудаев, Зеленкъа Яндарбиев, Аслан Масхадов, Ӏабдулхьалим Садулаев, массеран иштта долуш долу портреташ, кхин а шорта бу-кх уьш вайн, ма хаьара, вице-президент Ваха Арсанов, председатель парламента Руслан Алихаджиев, шорта бу-кх уьш догӀна, вай мехкан догӀна, хаза нехан санна чӀогӀа доьналла долуш вай махкахь догӀна дӀакхелхина нах. Рамзан Ахмадов, Ӏарби Бараев, Шамил Басаев, Хьамзат Гилаев, Хункарпаш Исрапилов, Леча Дудаев, дуккха а бу-кх уьш, мел чӀогӀа сийлахь догӀна турпалхой бу вай махка. Вай тахана муха догӀур дац цара санна долчу метте, цара сатийсана шайн синош дӀаделла де ма ду хӀара тахана. Кхетий шу, вай нийса ду аьлла догӀна, вайна тоьшаллехь, вай хаьржина долуш долу нохчийн къоман легитимный Ӏедало бохуш долчу низамехь нисса а белла, цара урхаллехь хьалуш долуш долу шайна догӀна указ дерг, приказ дерг кхочуш а деш, шайн синош ца кхоош чекхбевлла-кх вай махкахь тахана и къонахий. Тахана хӀинца вай къамелехь буьйцуш болу къонахий дийна белахьара, вай махкахь догӀна российский оккупанташна, российский военный преступникашна, Путин-гӀан, Шаманов-гӀан, Буданов-гӀан тӀе а бахана лелаш болу КадыровгӀар, ДаудовгӀар, АлхановгӀар, Межиев СалахьгӀар, Апти ДелимхановгӀар, ДаудовгӀар деха аьтто бер бацара. ТӀаккха тахана догӀна, оцу гӀазкхашна тӀаьхьа а хӀиттина догӀна, Украинах лата доьлхуш ду шаьш бохуш догӀна. Кхерабелла болу нах бац, вай леш кхерабелла болу нах догӀна, Украине догӀна, Россин пачхьалкхана тӀаьхьа а хӀиттина, майра бевлла, майра бевлла Украин пачхьалкхаца догӀна тӀом беш деш ду шаьш ала догӀна, баханчу санна лелаш бу тахана, кхетий шу? ТӀаккха хӀинца хӀокху махкахь вай гойтуш болу, хӀокху вай суьрташ тӀехь болуш болу вай турпалхой, вай къоман хьалхара догӀна урхаллин куьйгалхой, президенташ олу вай царах, премьер-министраш олу, верховный главнокомандующийш олу, юьртдай олу, Ӏелам нах олу, тӀемалой олу, шорта бу-кх уьш вай махкахь, болуш дика а ду. Вай церан сий деш ду, Дала мукъалахь, сий дийр долуш ду, хӀунда аьлча цара вай сий деш, вай тахана дуьнен тӀехь маьрша къам ду аьлла догӀна, дуьнен тӀехь лела бакъо хилийта, шайн синош дӀаделла нах бу-кх уьш, бакъ до-кх вай иза. Кхетий шу, гӀазотехь кхелхина бу-кх и вай нохчийн къоман маьрша пачхьалкх догӀна куьйгалхой. Дала мукъалахь вай царех даша а деш, дош хета, иза вай истори ю вай къоман, Дала мукъалахь. Вай и йицйолуьйтур яц, Дала мукъалахь. Вай кхиболу иштта догӀна меттехь, хьахо аьтто ца болуш, цӀе яккха аьтто ца болуш, мел турпалхой бу вай дӀакхелхина. Царех цхьаъ ву-кх вай догӀна Увайс Устрадойлара. Иштта хӀокху махкахь болчу кегийчу нахана хезча дика хета суна. И Увайс муха вара шуна аьлча, Ахмадов яра цуьнан фамили. Суна хьан хетарехь, Устрадойлара вара-кх иза. Цхьа жима а волуш, дӀакхелхара иза. Шен нана хьийзош, шен да хьийзош, шен юьртара нах хьийзош, шен куьпара нах хьийзош хенахь, ша тӀемало ву аьлла, ша лаца йогӀуш российский оккупанташ, эцу шен лулахой, шен кертара нах хьийзочу хенахь, шен да-нана хьийзочу хенахь, цо хӀун дина хаьий шуна? Цо милиша шега хьаэцалуш долу, шен дегӀаца дӀадахьалуш долуш долу герз хьаэцна, лул кертарчу нахе Бехк ма билла ша иштта, жима дӀанехьа вала, иштта цхьа гӀуллакх долуш дӀанехьа воьдуш ву ша аьлла, шега хаьттинчаьрга, ша мича воьду ца олуш. ГӀаьций чохь догӀун мохь бетташ хезаш хилла. И лаца доьлхуш ду вай, и вен доьлхуш ду вай бохуш. Хезна цунна иза тӀаккха. Дуккха нах лазор буй хиъна цунна. Цо хӀун до тӀаккха? Хьажал, хӀокху хӀара санна болуш болу, яхь йолуш болу, вай къомо тешам кховдийна болуш болу къонахий буй, вай махкара догӀун, коьрта Ӏедал белхалой. Царах теша а тешаш, цара хьаделла долу приказ кхочуш а деш, муьтӀахь волуш нохчийн къомана хьавогӀуш къонах хилла ву иза, кхетий шуна, цӀе яккха йогӀу боху ду со. Жиманехь аьлча, жима а хилла иза. ХӀинца масийтта шо а даьлла, 15 шо а даьлла, цул тӀаьхьа дуккха хан яьлла. Цо раций тухий тӀаккха догӀун гӀазкхийн базе. Хьадуьйла олий. Хьадуьйла хӀокхузге, ша хӀокхузгехь ву олий. Кхетий, мохь тухий, шаьш шортта а ду, шаьш шох латадохкуш ду, хьадуьйла олий, хьа а кхойкхий. ТӀаккха вуьш догӀун шортта Уралашкахь, БТР-шкахь, кхин йолу иштта догӀун военный техникаца догӀун, шайгахь долуш долу герзаш догӀун, даккхий кегий герзашций хьабуьйло. Хьабуьйлабелча цу нахаца тӀом бо цо, оцу юьртара нах ца лазабайта. Оцу урамера нах ца лазабайта, шен гергара нах ца лазабайта, вай махкара нах ца лазабайта. 28 нохчийн къоман мостагӀа вахьавелла цо Делан пурбанца, 28 нохчийн къоман мостагӀа. Вай лелаш, и санна болу къонахий буй, цара дитина вайна тахана санна долу де дац, цу меттигехь дӀахӀитта, кху меттехь дош ала. И санна болчу наха хьегна долу къа, тахана шу санна болчу наха хьоьгуш долу къа дуй, и бахьанехь догӀун Украин парламенто сацам тӀеэцна. Нийса новкъахь ду нохчийн къам аьлла. Бакълоь нохчийн къам аьлла. Юьйцу Россино нохчийн къоме харцо 300 шо ширачу заманахь дуьйна. И бакъдеш цундела ю Украин пачхьалкхе вайна тӀехӀоьттина. Кхетий шу? ХӀара санна болу сирла некъ, хӀара санна болу бакъ некъ, хӀара санна болу маьрша некъ, хӀара санна болу масалийн некъ буй, и шайна гина дела. И вай биц ца болийча, тахана шу санна долуш долу къонахий ара а бойла, йижарий, наной, дай а кхузий дӀахӀиттина гой шуна. Вай бакълоь бохург ма ду иза, Россин пачхьалкхе харцлоь бохург ма ду иза. Вай турпалхой вайна тешаме хилла бохург ма ду иза. Дала мукъалахь вай, хӀокху вай бӀешерашкахь дуьйна, цӀена хьанал, маьрша новкъахь къахьоьгуш, маршо новкъахь къахьоьгуш хьадеана долуш йолу нохчийн къам бакъдо вай. Дала мукъалахь хӀора кхочу барамехь догӀун и нохчийн къам маршо некъахь а ду, нийса новкъахь а ду. Ма цхьанний дена ямарт дац аьлла тоьшалла деш, юха а вовшахкхета нийят ду-кх вай, Дала мукъалахь, оьшуш я хӀинца санна хьа а гулделла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Маршо! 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 Нохчийчоь! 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 Нохчий!